jalbui aromna thangtani abai mokolo thudaijagui mokol kolsa nugya ngi tongkha taku Bupendra deborma kamingkha 26 asrambari constituency ni bising khobjak behlabari bisini 1 nong ward gormai kamini hini kokmani bisingti sawi mankha noknokung rang puisa krui nukung cholia bai jalbui arambui hajra khlai ma chajawo salcha hajra thangeke thapa horsingya obhaino kokma o jorabono Thangwi Chubakha khlaika 26 asrambari constituency ni Tipra Motha ni adongrok taku Bupendra debormani mokolno kahamke treatment khlaina bagui je mansak Chubakha yapalaika 26 asrambari constituency ni Tipra Motha ni adongrok aro manjaka khoi zonal chairman borongno Bishu deborma khoi political district working president borongno Tirthi deborma block vice president borongno Sobal Singh deborma tei sub zonal vice chairman borongno Utpol deborma no khobui kubuni juda adongrok bo manjalaika nainedi paithaktam koksaka chini mangpliwa operation kan ala mane nangai chota bo je ko report mane gai o marble ha ko kumtida amo picture stress ke sat temse jana mokol injection kai stress to kai wono sunga o stress no nang wono sung mane tar mo kono nang gai nangya je bitiri mane o bitiben thanga no iso bo itu samai ke nang nai chota mas mitili bai 32 din 32 din Baik, chúng tôi hay là hay, cho nên sabi sastra mari bidan saban bising klaijak, cho nên gorong bari, kaisa behla bari bisini andaro, cho nên khorokja Tipra Motha ni warrior tangkrak, cho nên payung Bupendra, thanai kisu talsan bisingo, bini sorry sakcha yangka, kaisa accident nungan bising tei, gabono bini Mokol kaisa belai jungjalo klaijak Mokol, gabone treatment ibangai. Chung joto no pal baksa jani je chukti khai chung chubalai kha tini gai bol buskango kaham treatment di bangi thana nei bangai bot yarungjak gai chung isor ni thanibo deyo jahate bini sorir jawai phaitun tei chung be jaga panda phaimanjak phaika chini sabi sasramari ni je block ni vice president chini takograda da Sobal Singh chung bai tongo khoi political district ni working president chini takograda da tritit tei chung bai tongo belabari bisini chairman chini Lila deborma tei chungbai tongo Pochim Lokesara Disciplines ni chini chairman Sites tei chungbai tongo chini Basibari subzonal ni vice chairman tei chini regional ni president chini vice president chini Takogra da British tei joto da Tomsong joto palbaksa jaga chungtini palke bini khonga nai tei kisi sa chini jekchuk tei bana chungchubai rorka abono chini paitoga hai chini bubagrana hambai mariwo bini bisingtino o je khap samani kaisa boroni bisingo kaisa te kaisa no chubanani o khap samang bini bisingti chung encourage manka ga abni mangani chung bini sori nai jak thani chung ison thani chung joto palbaksa sori nai dei nai jate bini sori sak kaham kurga phaisok baiton abon chini kaisa koino ambai